¿Cómo te sientes con tu padre ahí sentado? No sé, ¿por qué no estás sentado? Si estuviera te lo habría contestado, pero como eres tan lambón, quédate callado. ¿Por qué mierda te desfasas? Porque no entiendo bien la plaza y pasa que mi mente está freestyleando mientras mi mentalidad se encuentra en casa. No entiendo esta plaza, pero tampoco la vives. De eso se trata, malparido, tonto. Te voy a explicar por lo pronto que al final simplemente entro y remonto. ¿Qué tal Macalister Silva? No sé, esa mierda no me chinga, manito, no soy Macalister Silva, yo soy Macalister Freestyle, mejor que siga. ¿Entendiste sus barras futboleras? No me gusta eso es de ramera, manito, no me gustan las barritas futboleras, pero a tu cabeza, manito, la bombonera. ¿Qué es la bombonera? Tú de fútbol no que esperas, es una en Argentina, manito, no la esperas, como tu cabeza porque domino la esfera. ¡Tiempo! ¿Cómo es el ruido? Eso. El aplauso. Eso. El aplauso también va para Darka, Beatbox. Para Darka. Sí, señores. Bueno, jueces. Jueces, ¿qué tienen para decir? Esta vez cuentan ustedes. No hay más réplicas. Decisión a la cuenta de... 3. No hay réplica, ¿no? Sí. Tenemos réplica. Estaba jugando. Si no hubo réplica. Vamos con Darka entonces. No nos cansamos de Darka. Nunca. Porque la rompen. ¡Ey! ¡Mano arriba! ¡Wop! Y se lo damos en 3. De rap, pero yo soy del top 10. Tú no entiendes quién, mano, no lo haces con fluides. No ves ni ves que yo fluyo como un pez. Yo no sé de fútbol, pero te maten en soccer. Hermano, ¿qué dice este camarada? Entierra esa babosada y no dice nada. Fluyes como un pez, camarada, como un pez que está en un vaso de agua estancada. Tú no lo haces, la verdad, vigila. Hay muy poco de lo que tú a mí me puedas transmitir. De agua estancada en un balde, claro que sí. Yo nací con Discovery Kids, yo soy Verpi. Verpi, este es Silvia, como aguacante cada 10.000 skit. Hermano, sabes que yo sí soy buen rapero. Soy como el pollone, cazando a este pejicero. Lo hiciste re mal, mano, tú no eres consciente. Cuando yo rapeo, manito, se mueve el ambiente. Esto es para la gente, tú puedes ser el mejor rapero, pero tú no eres disfrutable para el oyente. No se trata de que siempre lo disfruten. Al final yo soy inteligente. No necesito que ustedes me disfruten. Decir la verdad nunca será trabajo decente. ¡Tiempo! Vamos. Vamos a ver entonces la decisión de los jueces. A la cuenta de 3, 2, 1. Se la lleva Lee.